بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 23 tarík Disembor 2020, buidbar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúruttu hoi, اللهم صل وسلم على نبينا حبيبنا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. صلوا على رسول الله. Kiyamotor din hamot aibo, incá Allah. Aijja bicí kessú hotá ókkol asé, ze hotágun uggúa zodi tuñí fúnot de íbar bútore musolman zodi óiyo de óite gile, hámaka arekzonoré fúnaibar hañsé foóñsai diba. Ar Ruáingga óiyo de óite gile hás gorí, especially diyan di kiyal di fúniba. Foila aijja hotá hoiyum de héçe bútore muúntu aiyér de 25 taríkor dinor babote. Híya baade hotá hoiyum de Arkanor zominor hálotor babote. Híya baade hotá hoiyum de Ruáingga ókkol Báiconcór diyal loi giyé de inor babote. Híya baade hotá hoiyum de refugee kempor mazé asé de Koksabazar elaka inor hálotor uore, incá Allah. Foila cúruttu hoóitáile añára onora sai ekkán cis, ziyán niki Ruáingga ókkol añár kiyale 90% manúic ókkole buzí fare, ki hoitó saádde yíanoré nize yó fúno, añí yó incá Allah túra goríyeré onorar hañsé buzái diyum. اور جب کرسمس، کرسمس نصارے لوگ کا ایک تہوار ہے، جب کرسمس ہوتا ہے تو کئی مسلمان جا کے کرسچن لوگ سے کہتے ہیں، "میری کرسمس۔" آپ کو پتا ہے، جب آپ "میری کرسمس" کہتے ہیں تو کیا کر رہے؟ آپ شہادت دے رہے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے، نعوذ باللہ، 25 دسمبر کو بیٹا جنا۔ آپ جب کہتے ہیں "میری کرسمس"، یہ کرسچن لوگ، یہ نصارہ لوگ، یہ 25 دسمبر کو کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام اپنے بیٹے کو جنا، نعوذ باللہ۔ وہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا جنا ہوا بیٹا ہے اور وہ 25 دسمبر کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں جنم دیا۔ اور ہم جب کہتے ہیں "میری کرسمس"، سدھارنے کی بات تو دور رہی، ہم ان کا ساتھ دیتے ہیں اور ہم شہادت دیتے ہیں کہ اللہ نے 25 دسمبر کو بیٹا جنا۔ کیا ہو گیا میں مسلم امہ کو؟ Onora fúinno, fúinno de héçe añár kiyale beci sei buijjó, no buzó de ítara túra goríyeré buzílo. Añí main point ókkolore hoi deháiyum. Aiyédde háilla ekkán din baade 25 tarík Disembor aiyér. Añára Ruáingga koumor bútore kissú manúic ókkol Facebook or mazé, héilla dhoilla bodhoilla zaga ókkolor mazé. Ar yar agor deká mozin, hoóde ki Merry Christmas, héilla hoiyére, word ókkol lekíyeré nizor Kiristan ziín niki fuañijja aijja ókkol asé, hítarar hañsé foóñsai de. Aró héilla Kiristan fuañijja no tákile yó, taré de ki ekkán kessú no. Yíanor zoriya, héilla Merry Christmas hoódde hotá yíanoré estemal goré de, yíanor ekkán ki buli hoilé, zibá hoiyé onorar muúntu ibá óilde ki Daktor Zakir Naik, ibá uggúa bicí dhoóñr, ziín niki Islam dórmolla buli ham gorédde héçe bútore, ibáye bout kisimor fotowa ókkol de de héçe bútore, ibáttu bicí dhoilla malumat ókkol asé de héçe bútore, ibáttuno aró uggúa manúice ze októr mazé niki fusár loiyé, hoóde musolman ókkole Merry Christmas hoi fare né, naki no fare, eilla hoiyóre zettót fusár loiyé, hoóde ki, nauzubillah, nasara ókkole hoóde 25 tarík Disemboror mazé hoóde Allar fua zonom diyé, zibá niki Isa alaihissalam asé, ibáre hoóde zonom diyé, héilla hoiyére, din híbare hoóde ítara mana de, ziín niki Kiristan ókkol asé, nasara ókkol. Toi inor mazé hoóde musolman ókkole ki goré, hoóde aró tok de, ziyán niki ítara hodún monzokka hotá hodún hoóde asé, hotá inore ki bolke tíya garai de no farir de no farir, aró hoóde zaiyére hoóde gobá de goi, ói hoóde din híbar mazé Isa alaihissalam foida óiye de din, héen hoón, Merry Christmas hoónor maáni moksód óiye de. Toi ehón aró ki hoódde, yíanoré sáf sáf goríyeré onorá ekká diyan diyeré fúniba, incá Allah. قرآن مجید میں، سورہ مریم میں، سورہ نمبر 19، آیت نمبر 88 to 92، اللہ تعالیٰ فرماتے، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا۔ لقد جئتم شيئا إدا۔ ان نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بڑی گالی دی۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، اگر کوئی بھی کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا، ان نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بڑی گالی دی۔ اور اللہ فرماتے، وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه۔ اگر آسمان کو احساس ہوتا تو آسمان پھٹ اٹھتا۔ وتنشق الأرض، یہ زمین کھل پڑتی۔ وتخر الجبال هدا، اور یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر جاتا۔ Ziín niki manúic ókkole hoó, Merry Christmas hoó de híanor mazé. Allaré ze añárar musolman ókkole beggúne ador goré, muhábbot gorí, beggúne. Hé Allaré sobse dhoóñr, beggúnottún aró ekkán dhoóñr galali goijjé fán, híanor borabor héilla hoiyére, hoór híbaye Kuranor ayat foriyére, onora fúinno de mutabek. Te aró hoódde ki, zodi yián zodi Allarottú zodi ejazot dito, asman fáçiyére, fáçi zaito goi, zomin fáçi zaito goi, faár ókkol tukura tukura ói zaito goi, yián eddur bordac gorí no fare de héttor ekkán lofzo, ziyán niki, ziyánor niki ekkán, ziín niki Kiristan ókkole estemal goré de word. Tóile añára Rohingya koum ókkole ar musolman zati ókkole moóntu aiyédde 25 tarík ibáre bicí diyan diya foribó, kiyal diya foribó. Aró híbaye yar agor waásor mazé hoiyé de ki, hóde ze tará yar age nozaniyére gorí felaiyé de asé, manúic híinoré Allarot maf gorít fare, kiyólla híba tará nozani, nobuziyére goijjíl de hétolla. Aró ki hoór fúniso. یہ پہاڑ ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر پڑتا، لیکن ہم مسلمانوں کو کوئی فرق نہیں ہو رہا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں، ہر روز ہمارے غیر مسلمان بھائی، ہمارے عیسائی بھائی، ہمارے ہندو بھائی ہر روز کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا، اور اب مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، اللہ کو اپنی والدہ سے زیادہ محبت کرتے ہیں، کہتے ہیں، لیکن کیا صحیح حقیقت میں کرتے ہیں؟ جب ہمارے والدہ کو کوئی گالی دیتا ہے تو ہم کو اس کا سر توڑنا ہے، اس کے دانت توڑنا ہے، اس کی جان لینا ہے۔ ہر روز ہمارے غیر مسلمان بھائی کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیٹا جنا اور ہم مسلمان منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کی جان لو، میں نہیں کہتا ہوں کہ ان کے دانت توڑو، میں نہیں کہتا ہوں کہ انہیں مارو، کم از کم اپنا منہ تو کھولو۔ کیا ہو گیا مسلم امہ کو؟ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہہ رہے ہیں کہ جو کوئی کہتا ہے کہ اللہ نے بیٹا جنا، اس نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے بری گالی دی۔ ہر روز ہمارے آفس میں، ہمارے اسکول میں، ہمارے یونیورسٹیز میں، ہمارے کام کرنے کی جگہ پہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا۔ ساری دنیا میں آپ گھومو، ہمارے غیر مسلمان بھائی کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے بیٹا جنا اور ہم ہمارا منہ بھی نہیں کھول سکتے۔ ان کو سدھارنے کی بات تو دور رہی، ہم جا کے ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ Ó, Allah taala añára onora beggúnore e guná ham inottún basók, zeilla niki fursot saf saf gorí hoiyé de onora fúinno, hoódde ki zodi nizor maa bafore galali goillé hoilla gorí ere guccá ókkol uçé. Hóde añára hoi de ki, Allaré añárar maa bafottún aró añára bicí gorí ere ador gorí, mogor ador gorí de hásá, ziín niki Kiristan ókkole héilla galali ókkol goré de asé, hítarar añára aró fúañti sáñt diyére, añára ítarar fúañti gobá di. Tóile Allar mazé añárar inottú basók, ar de asé, añára nozaní de hítara zani faribálla buli ei video aré onorar muntu ana giyé aijja. Arkanor zominor mazé asé de Rohingya ókkol, ziín niki ehóno genocide or tole, genocide or zulumor mazé asé, hítaralla buli ek bosór foijjonto ói giyé goi de professional measure or order diyé de, ehón foijjonto honó ekkán héçe karwai rukké de, tiya garaiyé de nai, ehóno zulum ókkol gorát asé. Híya bade yó Rohingya ókkolor perecanir halot e foijjonto IDP camp or mazé guzara gorar mazé asé. 2012 baade lóti ziín niki IDP kemp ókkolor mazé loi gil goi de ítarare, ítarar zagar mazé wafes loi zaibálla buli fura duniyaiye hoódde asé, ar héilla Rohingya ókkole yó demand ókkol gorédde asé. E foijjonto ekkán kemp yó báñgiyore nizor zagar mazé foóñsai diyé de nái. Zodi foóñsai dito saádde óite gile governmentor game híbar mazé Mog ókkole keénkuwa goré, Mog ókkole hoóde ki, no faribó, hítarare héçe diyére, eilla teilla buli hoiyére, eilla boilla hoiyére, hodún de asé kerengkal tuli boi táke. Cópiyor, Cótolung IDP kemp or mazé ziín niki Rohingya ókkol baca mari mari de asé, kemp or mazé asé de hítarare zaga lari dibo buli hoiyére barbar hoóde asé, héilla hítarare zaga lari de de hoilla zagar mazé, ze zagar mazé faní ókkol uçé, nuna faní ókkol, ze zagar mazé motora faní ókkol no fa, motora fanír fuir ókkol kulile héçe faní no fa, ar kemp hín de asé, ziín niki faní aiyére boriyére táki zagói, zaga hínor mazé honó ekkán sohulot nái, zaibar aibar, aró héçe garir rasta bañdí dibo buli hoiyére, dhoilla boilla dhong ókkol, misá juta hotá ókkol hoiyére, e foijjonto IDP kemp ókkol Arkanor mazé furussat Rohingya ókkol dukkót adde perecanir mazé asé de ítarare honó zagar mazé lari de diya nái. Héte honó ekkán ekkán mamela ói honó decóttu ói aile mottor, tara hoóde ki añára zaga lari dibar, héilla uggwá bondobost gorí dir buli hoiyére tarar héntu hodún misá juta ek saitta borusa hodún diyére maincóre, hodún de asé, ziín niki juta muta asé, iín diyére boi táke. Arkanor mazé asé de Rohingya ókkol. Ek toke Bormar governmentor zulumor mazé asé, arek dahóttu Mog bagir zulumor mazé asé. Butidong elakar mazé ziín niki ful ókkol asé, ar de asé gáñth ókkol fara fore de asé, héçe ze zaga ókkolor mazé niki dhake dhake Bormar governmentor gáñthi ókkol táke, hítaralla buli héçe perecani ókkol táke, tiya foicá tulatuli goré, héçe fúañti fúañti ek dahóttu Bormar governmente tulile, arek dahóttu Mog bagi ókkole tuledde, héilla tokolif ókkol dedde asé. Rohingya ókkol Baicencor diyar mazé ziín niki foóñsai diyé, 4 tarík Disemboror mazé 1642 zon foijjonto Rohingyare foóñsai diyé. Híyar age yó 370 zon foijjonto Rohingya ókkol ziín niki buçottú ain loi ainníl hítarare héçe raikké. Híya baade Rohingya ókkol hínore hoilla hálotot raikké buli hoi hoiyére dhoilla bodhoilla video ókkol nelai nelai ere dahár, ziín niki film shooting gore héilla, film shooting gore de héilla sistemor oinno zagar video ókkol aní, ar de asé Rohingya ókkolore héçe sohulot ókkol gorí der buli hoi, Rohingya ókkolor ata kissú kissú manúic ókkolor ata bola duri mojburat tuliyére héilla kissú video ókkol gorai hotá ókkol foóñsar de asé, ziínor zoriya niki Rohingya ókkol refugee kemfor mazé asé de Koksbazar elaka héntu no aibálla buli, toiyar óibálla buli. Mogor añárar hotá óiye de ki, Rohingya ókkolore zodi tuáñra héçe sohulot dór dóite gile Baicencor mazé foila cúrut héçe mobile kiyólla estemal goittó no dór, duniyadaror hañsé Rohingya ókkole video ókkol gorí gorí ere zanai faribó de asé. Hí hotá mazé hakikotore neiliyai faribó, ze woktor mazé niki héçe uggwá freedom, kúla hala zindegani goittó diba. Ziín niki Bangladecor governmentottú, Bangladecor media ókkolottú kissú video ókkol nelai ere dahár dóite gile, hínor mazé bana uthi aibó, táibo de, híyanore be biccac zada asé. Ar refugee kemp ókkol, ziínottú niki Rohingya ókkolore loi giyé goi. Zede, Baicencor elaka, Baicencoror mazé, ziín niki Noakhalir elakat, ziyánor mazé 13,000 ekor zaga, ziyánor mazé niki tiya foicá hóssa goijjé de 350 million US dollar foijjonto. Ziín niki Rohingyalla buli dec bidecóttu diyé de héilla budget hínore project hísafe Rohingyar mamalar mazé Rohingya refugeella project hísafe estemal goijjé de hín, hínor hísab kitab diya foribó de yíanor ekkán mamalare gorí zadde híyanor mazé. Duniyadarir manúic ókkol beci narazgiri ókkol dahádde asé, ere héilla loi zon no sá, manúic ókkolore perecanit félai dór, hínor mazé furussat Bangladec ekkán zimmadari bonit fare. Héçe banaiyé de héçe manúic ókkolore sohulot ókkol der buli hoódde asé, ze sohulot niki hoódde ki 1400 foijjonto shelter banaiyé, ar 120 foijjonto cyclone shelter banaiyé de asé, aró héilla 20 foijjonto hospital adde, modorosa, mosóit héilla banaiyé de zaga ókkol inore. Aró manúic ókkolore héçe ruwa rui hoiyére ham gorí fare fán. Aró manúic ókkolore héçe hoódde ki, hoódde ítara goru moic fali fare fán, kura sóol fali fare fán, aró ítara keladula gorí fare fán. Éilla hoiyére hoódde asé, ziínor mazé niki ódede. Aró hoódde, onora gotá ailla hóbor mazé fúinno, foila cúrut Rohingya ókkolore ziín niki repatriation goríbo, wafes Bormar mazé dibo de asé, híin ódede zeilla mone hoó éilla gorí de ferait fare. Hítarare, hontarare loi zaibo, foila cúruttu bácon córot asé de manúic hínore. Bácon córot asé de manúic hínore loi zai don mane ki, hítara héçe ziyólor mazé golai felaiyé, ziyólor manúic ókkolore, ziyólor hodi ókkolore, zeilla hoó héilla goríyore hodi ókkolottu estemal ówa fore, héçe honó ekkán ulta hoi no fare. Tóile héçe ítarare nozorbondir mazé zettót golai felaiyé, ítarare Bormat zaito hoile zaga foribo, ítarare zodi oinno mikká zaito hoile zaga foribo, kiyólla héçe ze zagar mazé niki ekkán dhiya, gura dhiya, gura dhiya yiánor mazé de asé, manúic ókkol loi zaito, ziyáre fosai de yiánor mazé duniyaidarir hók dai ókkol, UN óite, rights group ókkol óite perecani zahér gorer, aró hoódde ki muntu zaiyére, héçe zaiyére kessú UN ottu adde right group ókkolor manúic ókkol, duniyaidarir organization ókkol zaiyére, hítara hon hálotot asé de, media ókkol foijjonto zaiyére saibo goi, eilla hoiyére hoiyé de asé. Rohingya ókkololla buli onora uggwá video só, ziba niki Bangladecóttu daháiye. Bangladecóttu daháiye de video ibár mazé añára onora zodi nozor di saidde óite gile zeilla niki film shooting goijjé fán, ziín niki graphic ókkol design goríyore goijjé, aró kessú oinno zaga ba zagar video ókkolore estemal goríyore. Añárar hoó fore de ki Rohingyar mamela, Rohingya zanok, Rohingyar héçe mobile ókkol, internet ókkol estemal goríbolla, bebohar goríbolla, de ítarare kúla hala zaga ba zaga zai zaiyére, gúri gariyére, héçiyar halot ókkolore zanai douk. Añárare yar age zeilla niki zanail de asé, refugee camp ottu, héilla motabek. বাংলাদেশ তা নিশ্চিত করেছে ভাষাঞ্চলে রোহিঙ্গাদের জন্য। 2017 সালের 25শে আগস্ট থেকে নজিরবিহীন নৃশংসতা, নির্যাতন ও নিপীড়নের মুখে মায়ানমার থেকে বাস্তুচ্যুত রোহিঙ্গাদের আশ্রয় দিয়ে বাংলাদেশের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যে মানবিক আচরণ দেখিয়েছেন, বিশ্বে তা নজিরবিহীন। বিভিন্ন সময়ে মায়ানমার থেকে 11.5 লাখ রোহিঙ্গা বাংলাদেশে এসেছে। কক্সবাজারের বিভিন্ন রোহিঙ্গা ক্যাম্পে বসবাসরত রোহিঙ্গাদের আরও উন্নত জীবনযাত্রা নিশ্চিত করার লক্ষ্যে ইতোমধ্যে 1642 জন রোহিঙ্গাকে নৌবাহিনী ও কোস্ট গার্ডের তত্ত্বাবধানে ভাষাঞ্চরে নিয়ে যাওয়া হয়েছে। বাংলাদেশের দক্ষিণে সন্দ্বীপের কাছে এই দ্বীপটির নাম ভাষাঞ্চর। 3100 কোটি টাকা ব্যয়ে নির্মিত এই নগরীতে একসঙ্গে 1 লাখ মানুষ থাকার ব্যবস্থা রয়েছে। তাদের সুরক্ষার জন্য রয়েছে শক্তিশালী বাঁধ। এখানে রয়েছে ঘূর্ণিঝড় আশ্রয় কেন্দ্র, শিক্ষা প্রতিষ্ঠান, হাসপাতাল, বাজার, মসজিদ, থানা ও 24 ঘন্টা বিদ্যুৎ সরবরাহ ব্যবস্থা। আগে আমরা বড় কষ্ট ছিলাম, ঘোরাফেরা করতে পারতেছি না, তারপর একটা জায়গায় আমরা কষ্ট ছিলাম, আর আমাদের পোলাপান ঘোরাফেরা করতে পারতেছিল না। এখন এসে এখানে পোলাপান ঘোরাফেরা করতে পারতেছে, কিন্তু জায়গাটা অনেক ভালো। এখানে আসার পর আমি স্বচক্ষে দেখছি, আলহামদুলিল্লাহ, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যা করছেন আমাদের জন্য, তার কাছে আমরা চিরতরে ঋণী। আরও রয়েছে day care centre, এতিমখানা ও সুপার শপের জন্য আলাদা ভবন। মূলত গুচ্ছগ্রাম পদ্ধতিতে এই নগরীকে গড়ে তোলা হয়েছে। 120টি গুচ্ছগ্রামের প্রতিটিতে রয়েছে একটি করে সাইক্লোন সেন্টার ও 12টি গৃহ। প্রতিটি গৃহে 16টি করে কক্ষ রয়েছে, আর প্রতিটি কক্ষে চারজন করে থাকতে পারবেন। নারী ও পুরুষদের জন্য রয়েছে আলাদা গোসলখানা ও টয়লেট। এখানে আরো ভালো লাগতেছে, খোলামেলা জায়গা, ওখানে তো তেলফেলের ঘর, বাসা, সবগুলো ভালো। ওখানে এরকম থাকতে পারিনি। পুরো প্রকল্পটি সার্বক্ষণিক সিসি ক্যামেরা দ্বারা নিয়ন্ত্রিত। এই দ্বীপের বাসিন্দাদের কৃষি খামার, মাছ ধরা সহ নানা রকম অর্থনৈতিক কর্মকাণ্ডে যুক্ত হওয়ার সুযোগও রয়েছে। অনেকজন মানে এখানে বলতো দেখি, ভাষাঞ্চর আসলে এই পানির মধ্যে ডুবে যাবা, এটা টলটলি, যাইও না, এটা খারাপ জায়গা, মানে ইয়ার মধ্যে নষ্ট হয়ে যাবে, এরকম বলতো। তো দেখার পর দেখি তো এখানে তো এরকম কোনো কিছু না, এখানে হচ্ছে আরো অনেক ভালো এখানে। Eriya bála lage, tuáñra cúndor gorí añáráre di diyóre, ere zedún loi goijjé edún loi, tuáñra añára diyóre cúndor gorí rakíle gom no na. Mazé añára beggúne hoi fari, refugee ókkol, refugee life mani complete de asé ekkán. Gór bari sári nizor jannanore átot loi fúde fakkam ekká dekká rasta gañçar mazé. Mogor añára no sair Rohingya koume Bangladecóttu honó ekkán nagorikti, honó ekkán mamela, honó ekkán heriyar honó Bangladeshi manúic ziín asé híinottú. Mogor kissú din gorba hísafe zeilla niki Bangladecór manúic Indiyat zaiyóre gorba hísafe 6 bosór foijjonto accíl, prai 1 miliyonor uore uore manúic ókkol. Tóile aijja Rohingya zati yó héilla kissú hálotor mazé fori giyé goi, yiánore ehsas goríbolla buli onorar hañsé hát zor gorí ene hoó zar, kissú sohulot do Rohingya ókkolore, ze Rohingya ókkole niki nizor sompotti, mal, don, doulot, ma, baf, egana gucthi, berador, nizor gucthi berador, nizor fara ókkol, nizor culture foijjonto hañsai fele de, eilla hálotot fori giyé goi de, uggwá genocide or zulum hádde koum, fura duniyar mazé yattún aró zulum nai de, héilla uggwá koum fori giyé goi de hálotor mazé. Rohingya ókkol Bormar mazé uggwá girós accíl de koum híbare Bormar governmente genocideor zulum gorí, bordac gorí no fari, jan basaibálla buli, foran basaibálla buli, iman basaibálla buli Bangladecót aiyóre foóñsce goi. Bangladece sahara diyé ekkán dhoóñr ekkán ehsáni goijjé, Bangladecór cúkuriya zibon bór goríyore furai no faribó de héilla. Bangladece Koksbazar elakar mazé refugee ókkolore ekkán dhoóñr, duniyair mazé sobse dhoóñr ekkán camp, ziyán mazé niki Rohingya ókkol táke. Zaga híinor mazé kessú kessú NGO ókkol, ziíne niki kanuni bábe ham no gorér buli hoiyére, Amerikar New Yorkor buniyadi uggwá zibá niki International Rescue Company, híbaye Rohingya ókkololla buli ham goré, hítarar hamoré dase tiya gorí félaibolla buli hoiyé, hítarar hamoré bon gorí diyé, kiyólla hítara héçe Bangladecór RRRC zibá niki asé, Triple RC torfóttu hítarar hamoré tiya gorí félaiyé, hítararé habos fottor mozbut goitté hoiyé, samnettu habos fottor zodi thík gorí dóite gile, hítararé arekbar ham goríbolla buli ejazot dibo buli hoiyé. Rohingya ókkol refugee campor mazé asé de hín, cítkale ehónor thaimot perecanit, dukkót, aró corona virusor halot soler de ibá loiyóre perecanir mazé Rohingya koum ziín niki dec bidece cúk cánti kúci hácir mazé asó, onorar kúcir thaimot, perecanir thaimot, ar dase nizor uggwá koumiyoti dorot rakíyore Rohingya ókkololla hár thaime ze zodi sáaijjo modot gorí fare, ítara hín goríbo, no fare de ítara Allattú át tuliyore magiyore hé sáaijjo híyan goró, añárar koumore, añárare, añárar decor mazé, añárar wotonor mazé, Allar mazé añárare wafes loi zai de fán, Allar mazé raitta binna hazinna añárar koume zodi dua gorí dóite gile, Allar saile fare kun fayakun, Allar mazé hé honor bútore gorí di fare, añárare, añárar decor mazé foóñsai dibolla. Allar mazé añárar duare kobul gorí loiyore añárare toufik douk, añára añárar decot zai fari fán. Añárare ettefak gorí douk, Allar mazé. Añárar koumore izzot gorí douk, izzotor sáte rakók, añárar Rohingya koum, ziín niki honókkade ham goitté, kodom loite, añárattu sirif nizolla no báfi, fura koum thíyalla báfiyore kodom loon sa, kiyólla eke gore sob nosto hoó de, Bangalar mazé hoó de ek zogone beggúnore hóraf gorí félai fare, héilla hoó de. Hoó de ki, eke gore sob nosto. Ekzone zodi honókkade hórafi goijjé de gile, hoó de ki, ite hon zati, ite hon koum, ite hon decor. Hone goijjé, hoó de folanaye goijjé. Hoile cúruttu ki óibo? Bormaiye goijjé, Rohingyaye goijjé. Tóile Rohingyaye goijjé mani, Rohingya haré fua de honna de yián no saibo. Rohingyaye goijjé hén hoón mani, fura Rohingyar ekkán bodnami óiyon. Añára onora beggúne báfi sinti fottí ekkán kodom, oinno decor mazé zettót mazé beggúne foóñsi goi, oinno decor zettót háisor mazé fori goi, añárattu sinta báfona gora foribo, añára hoilla gorí soliyum adde, háiyum loiyum maittum, aci mati keéngorí soli fariyum de. Aca matar mazé hoilla gorí añárattu estemal ówa foribo de. Beci kúci ó no, beci perecani ó no, normalor sáte Allar zeilla hoiyé, héilla gorí soli faron, yián añáralla buli kamiyabi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى على خير خلقه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.